ekuseni. Babuso wabambile amanqaku aphambili emihlinzweni kusasa nje niqinisekile abantu ababhinqileyo basondele ngokuba mamelisisile ngoba ukhona la mcimbi ubalulekileyo besikhe sathetha ngawo. Kwindlela zokucwangcisa nje bese sitshilo ngaphambili uyafumanisa uba ikhona le isetyenziswayo ifakwa ngugqirha. Funeka uye ngaphambili awunawukwazi uyisebenzisa wena ngokokwakho uzenzele ekhaya. Khona nalithi kuphinde kubekho nepilisi. Ikhona le kuthiwa ke into efakwayo apha ngaphakathi ngugqirha kambe inkampani eyenzayo laa nto leyo nguMirena. Seyide ligama layo le ndlela ebizwa ngayo kuthiwe yiMirena yona iluphu ethile ebhlokhayo apha ngaphakathi into yoba mawungabinzima. Ungakwazi uyikhupha wena xa uqoma into yoba andiredi for ukukhulelwa kakhona uphinde uyikhuphe. Ezi zinto ke kudala kwathethwa ngazo kusithiwa azithembakalanga 100%. Ikhona nye ikhathi ifakwe engalweni. Ikhona naleyo. Hayi no baqomba bayithembanga le. Mabaze nayo. Hayi ikhona kakade yona imiri ifika nje le yasengalweni sekudala ikhona le. Nabantwana abathathu mafandi namava so wakhe. Okay ayazi le ndithetha ngayo. Manhok. Ayazi le ndithetha ngayo. Sunphikisa. Yini le. Yenzekile ke kusisi Lucy Helene le nto lena uthi wayifaka kweminyaka emibili eyadlulayo kube qoma into yoba ayinoko aba babini bakhoya abantwana endlini ugqibile ngabo man wothuke wowuwa xa esiva ngogqirha into yoba usisi ukhulelwe uyivekwa kulo nyaka kupheleyo ke loo nto leyo uthe wakhulelwa ke wabe uyabeleka kulona unyaka ebeleka umntwana onguDexter. Eyona nto yenza umdla into yoba uDexter lona apha ekuzalweni kwakhe uphume ibambe ngesandla laa nto ibimele binqanda unina ngamithi uyibambe ngokwakhe. Bahluphe sesesizalweni uDexter uyawubekisela Is either uyayitolerate okanye uyamtola later.